Kintu chini Rajgora nini borok Rajmata oro tongo. Thailand o, Australia o chini rajarok mwswi sikar khaiwi mwswi gana o photo bujakmarok takbo Australia ni Rajprasad o khachijak tongo. Othocho buini bwsa oro phai ha segwi chini rajarokni porjonto kuno dam kwrwi kha tini. Rajbari o porjonto tini security rijakya. Mo chwng bwkha nangna kok takhukrok. Boni bagwino chwng Raj poribar borok ma saka, राजनीति करना पड़ेगा, राजनीति में आना होगा, power लेना पड़ेगा, power naharwi chini borok kok norok ma sanai. Bini bagwi chini Kwkwi Kumari, bo ekjon geography o MSc khaijak, sikhito bwrwi, bo phataro thangwi research khaika, India bo khaika, ekjon bigyani. O bigyani bwrwino chwng rohoro chini kok sanan bagwi. Ebong bo norokno kok rwnai, tini bo sanai hai se. Bo Hindi bai sanai, Bangla bai sanai, chwng khwnao Sunil Deodhar, Biplab Deb songrok tini chini Kumarino borok bengai kok sao. Bo Kokborok se maya, bo tamkhe Tiprasan kok sanai. Ang proshno khaina muchungo, Biplab Deb nwng khe Kokborok de man? Sunil Deodhar nwng khe Kokborok de man? Kokborok maya khai tini Tiprasan bagwi kebo kap maya. Jishnu Debbarma, bo tini upo mukhyamantri Rajgoranan borok. Jishnu Debbarma ki Kokborok de man? Kokborok manmani manyani kok ya. Tiprasan bagwi tini sabo kap, chwng abon se ma nainai. Nwng Jishnu Debbarma, nwng upo mukhyamantri, Madhab Bari jokhon chini Tiprasa cherairok thwi tukui tongo, aphuru nwng Jishnu kok thaisa saya. Kintu chini bubagra Pradyut Debbarma a thwi tukui tongphuruno bo saka, puila jati ulo party, tini 17ta bodol chwng thansa wngwi puila jati ulo party hinwi bono chini Kwkwi Kumarino chwng oro prarthi khaika. Ebong norok swi narakdi, BJP jeswk phan rang bakthong, jeswk phan sorojontro khaithong, Pragya Debbarma buto jidi naino jidi nai, abono kebo atkai maya. Mono kirijagwi, mono kirijagwi BJP rok Poschim Tripura o borok vote rigging khaika, prai 300ta polling station o borok bwrwi cherai rokno daga chopa khaiwi vote hoye geche apnara chole jan hin saka. Chini Maharaj bini sujoggo netritto bai Pijush Biswas ebong Subal Bhumikno pathogwi video clipping soho joma riman pore tini 300ta polling booth o tawaisa vote wngnai ebong BJP mechen nangnai. Ebong oro 23 tarikh o tangwi vote ma seka BJP chenkha chini thani. Chwng Delhi ni saka Tripura o, Purbo Tripura o je je jaga vote wngnai porjapto nirapotta ni bisingo kuno bwrwi cherai kebo BJP ni cadre rok bai, IPFT ni cadre rok bai humki masaya twi khlai vote ma khainai wngya khe chwng Tripura vote wngna riya. Nirbachon Commission no ang hambai janogo, Nirbachon Commission chini birodhi dolni, chini Maharaja ni kok khnawi 23 tarikh o vote sei tlangkha. Bini bagwi takhukrok prochar ma khainai, onek bwrwi cherai rok symbol siya. Oro yaphamang ri tonkha mono chini Kumari ni symbol. Mo symbol o norok phung aikhaino tukui musui taratari thangwi diboro vote rina, sarik vote rina hai khai ta tongjabai de. Phungono vote rwui, phungono Kumari ni chwng jidi rina nangano. Diborni agen jidi rina nangnai hai khe. Chwng ma thangnai, chwng vote ma rwnai. Chini hano chwng kemno bak maya hai khe. Chwng bagyan bagino CAB ni birud khaiwi tini Tiprasa rok thansa wnglaikha. Wanjwi rok bo oro tongo, Muglisa rok tongo, oro Pradip Rai ba chini Sima Sutrodor hai bwrwi rok tongo. Borok bo hino Ashok Deb tongo Kalyanpur ni. Borok hino Tiprasa rokni jagano kebono Bangladeshi ni borokno chwng sekna riya. Ami Ashok Debo chillamo, amio andolon kormo. Boba IPFT khainai rok tlai ham tongkha ble. Je IPFT chini vote no bagwi NC Debbarma tak ei bura kalo jati thansa wnglai tongma jaga, bo khe aro se saichung chok chok achuk jaga hai te. Ha? Tangwi rangni bagwi. Tini Ananto Babu oro tongo, very senior leader. IPFT party Tripura rajyo rakthani chini Ananto Babu hai borokni yak tongo. O borok NC bai chalwi phaikha.